tawm mus mas lauj. Koj yuav mus ua ntej koj yuav mus koj yuav tsum them nyiaj rau kuv tso mas. Koj twb tsis tau them nyiaj koj txawm siv mus tau li cas mas lauj. Them nyiaj los rau kuv tso koj mam li mus na. Vim hais tias ntawm no nws yog noj them nyiaj, kuv qhia koj paub li ntawd. Koj txhob raws kwv koj yam txhaj ntawm koj mus kiag li neb me tub na. Yog tsis li ntawd kuv yuav ua rau koj tus ntawm koj cig lov kiag, koj noj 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 noj, koj hab ntas li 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 no koj twb tsis txawj tsum li, koj qaug li qaug cawv ntawm koj na koj puas paub? Koj txawm sim khiav no koj yuav maj, koj puas paub ntawd? Kom koj tau yuav lov lawm. Koj sim rov qab hais dua ib zaug saib, puas tas koj muab kuv hu li cas no? Koj hais tias kuv yog koj tus tub no los? Ces koj tsis txaj muag li nws ntsej muag, thiab koj saib kuv zoo li cas koj muab kuv hu koj tus tub no? Koj saib zoo zoo, koj rua koj lub qhov muag zoo na, hais tias kuv laus dua los koj laus dua, es tsim nyog koj muab kuv hu yawg los na koj puas paub? Kuv twb hais rau koj hais tias tag kis kuv mam tuaj them nyiaj no ne. Hmo no kuv mus ob peb qho los kuv twb muab nyiaj siv tag lawm, kuv twb hais rau koj puas tas ne. Es koj txaus siab kuv noj kuv mam li noj no ne. Es koj twb tias tau no es tsam no koj ho yuav los hais nyiaj ntshe koj yuav ncaws taw. Kuv tsis muab nyiaj ne, kuv yuav pem tsev na.